Pamiarsa, indik wacana kabungkahnyané penerbangan internasional ka Bali ngawit 1 Desember warsa 2020, kasanggra becik pamekasnyané saking angganing pariwisata. Yéning sayuakti pariwisata internasional kabungkah, industri pariwisata ring Bali sampun sayaga antuk nglaksanayang prokes ring sajeroning pamargi operasional antuk ngicénin rasa degdeg majeng wisatawan. Wesnané pandemi covid-19 janten dahat krasayang ring Pulo Bali, santukan akéhan perekonomian Bali ngandelang sektor pariwisata. Indik wacana kabungkahnyané penerbangan internasional saking miwah nuju Bali ring Desember sané jagi rauh kasanggra becik olih samian angga. Indiké punika kajantenang sida nangiang malih ekonomi Bali sané ngrered. Manut praktisi pariwisata I G M Sujana, antuk ngedautin turis asing mangda rauh ka Bali akéh pisan paan sané patut kadapdapin utamannyané ring widang kesehatan. Hotel, objek wisata, restoran miwah akomodasi pariwisata tiosan kapatutang nglaksanayang protokol kesehatan pinih becik sané kaconayang antuk madué sertifikasi. Puniki dahat kabuatang antuk nyinayang yéning Bali sampun sayaga nrima pangrauh pangunjung tur mastikayang kesehatan para wisatawan salami liburan ring Bali antuk becik nglaksanayang protokol kesehatan. Parindikan inucap taler kadadosang promosi positif majeng Bali majeng wisatawan. Sadurung wisatawan rauh ka Bali, samian angga kauduhang antuk mapidabdab becik ring sima dresta anyaré puniki. Wisatawan taler patut nganutin sima dresta anyar ring bidang kesehatan. Memang mau tidak mau protokol kesehatan harus dilaksanakan dengan ketat. Karena wisatawan itu pasti image-nya, kalau saya datang ke suatu destinasi, apakah saya akan safe datang ke destinasi itu? Nah, dalam kondisi sekarang, safe yang artinya itu adalah apakah destinasi itu sudah melaksanakan protokol kesehatan dengan ketat atau tidak, gitu. Dan ini saya lihat di destinasi ataupun di semua fasilitas pariwisata sudah dilakukan penerapan protokol kesehatan. Yadiastun ngamolihang akéh sokongan antuk mungkah penerbangan internasional, Pemerintah Provinsi Bali durung mastikayang indik realisasi pamungkahan penerbangan internasional ring tanggal 1 Desember warsa 2020 puniki. Riasa, Bali TV.